Pini Therepo niphai 13 arni adap porphai 10 apor CEM Bungalow along Karbi Anglong Morning Star FC Blue Color Jersey KAMS FC amaiphu Sengkan Ronghang ahin pensi ingpupon. Bangso kangpu amei along Badan Tisso, Dokmoka Senior Members KAMS FC, Waisong Bey Founder Player pen Captain KAMS FC, Samson Terang Members KAMS FC pen KAMS FC Player lapen KAMS FC Members atum chetongdun. Labangso jersey kerapdun mate sponsor dun lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang asopi Sermirso Ronghangpi amen pensi pidunlo. Netum ning arongpiklo KAMS FC a-team jakong kimi chepherangthu aphan jersey kimi kangpulongke. Labangso jersey pen Greenfield League 2023 kachepate along nelitum chingthangpon longpo. Jersey kimi jakong kimi pen nelitum Greenfield League Karbi Anglong 2023 along kachepate dunji aphan chesik longlo. Nelitum ke-ongdung ke local player atum aphansi pathu avarsai piponpo. Labangso a-jersey lake Sermirso pensi nangrapdunlo. Karbi Anglong arat mate football kepathu kelang aning kehang atum aphan football anat kepachingthurponji aphan KAMS FC atum dode sangse kam klembomlo. KAMS FC Academy sitame do Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along ingpupontanglo. Lapen infrastructure sitame 7 miles along klemponbomlo. Lapen tanglo pulotangte methang pathu a-club stadium tame dopo. Prapjin pen tanglo pulote academy aphan nelitum mesen football kepathu kethan avarsai longpo. KAMS FC ke professional club aputhak jongsi langdamlo lapen chethandamlo pulotangte local lapen angtan player pu jongdamdelo. Mesen abangphu aphansi nelitum club along kepathu avarsai piponpo. Lahai player atum pen ajoksi pathu chepahai pen nelitum club tame nong keme pachethangpon unji. Lapen ahok jongsi nelitum local players nangvekji pusitame non amat professional kepathu kethek atum aphaisi jumviklang. Lapen local players det pen ke nelitum professional kepathu pathudun un-e. Laso ajoine angtan pen van nangkok titiklo. Laso ajoine si nelitum Karbi Anglong atok ano sitame academy sengdam pen local players aphan ingvaiponbomlo pusi Waisong Bey KAMS FC founder lapen former captain ahin pen pini jersey kangpu amei along pherangke atum aphan pachinipon. Itum ako Morning Star ako new energy mate jakong kimi pen ako kachepherangthu arni asonsi itum pini lapha damlo, pini itum jersey mi launch det pen ako pini amatsi itum isi tournament do, Greenfield Football League Karbi Anglong pu. Halaso tournament nangtum khelai dun aphan prepared lo. Lapen itum maximum ke local osomar si khelaiji, lapen halaso aphan kapanongsi pini jersey sitame isi launch lo, lapen laso jersey abangke Sermirso pensi itum aphan sponsor lo, pen News report Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.